வியூவர்ஸ், சவுத் டியூப்ல நீங்க இப்ப பார்த்துட்டு இருக்க வீடியோ என்ன அப்படின்னு பாத்தீங்கன்னா, பெங்களூர்ல டொம்லூர் ஏரியால ரொம்ப அதிகமான மழை இன்னைக்கு பெய்தனால ரோடு எல்லாமே பாத்தீங்க அப்படின்னா தண்ணி தேங்கி நிக்கிறத நீங்க இப்ப பார்க்க முடியும். ஸோ இந்த ஸ்ட்ரீட் ரோடு எல்லாமே வந்து ஃபுல் அண்ட் ஃபுல் வாட்டரா தான் இருந்துச்சு. அதே மாதிரி இதுக்கு பக்கத்துல இருக்க பஸ் ஸ்டாப்ஸ் இந்த சைடு ரோடு ஒட்டு மொத்தமா பாத்தீங்கன்னா தண்ணி வந்து நிரம்பி இருந்தது. ஏன்னா அந்த டிரைனேஜ் எது எங்கேயோ க்ளோஸ் ஆயிடுச்சு அப்படின்னு நான் நினைக்கிறேன். எப்படின்னு தெரியல. பட் ஒரு சைடுல தண்ணி எதுவுமே இல்லை, இன்னொரு சைடு பாத்தீங்க அப்படின்னா ஃபுல் அண்ட் ஃபுல் வாட்டரா இருந்து கண்டிப்பா இந்த பகுதியில நீங்க இன்னைக்கு டொம்லூர் அந்த சைடு வரணும் அப்படின்னீங்க தவிர்க்கிறது ரொம்ப நல்லது அப்படின்னு. தேங்க்யூ. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.